tinggal baca misalnya. Halo guys, kembali lagi bersama gue di makan bareng Imetku. Imet-chan aja. Imet-chan. Berpaduan dari rasanya tuh soto banget guys. Ini sopan ke berapa nggak tahu guys. Mengap. Suaranya. Mamang. Mau tidur mamang. Banget guys. Kalian harus coba. Ada di Tampo Mas doang. Bacot banget. Gitu. I love you from Senyuman kita. ini cukup punya tau nggak ini? Ini pasti nggak tahu. Ya Allah, 3.000. Diam, gue lagi makan. Ntar dulu lagi. Ntar ya guys. Maaf guys. Maaf guys. Electricity Thousand tuh lagu ya? Sebenarnya bukan goblok. Ini lagu baru. Oh baru. Pas abis Avenger. Gara-gara Avenger itu. Lu nonton Metal Gomet? Yang nyanyi Tony Stark kan? Hah? Lu nggak lucu banget. Gak lucu sama itu. Maaf guys. Emang nggak lucu. Gak lucunya anjir. Emang nggak lucu emang dia. Ya berarti gue style gue kayak si Uci ya. Hah? Hai. Makan guys. Mulutnya mana guys? Oh. Kapan terakhir guys? Habis. This is Emily. You got to sleeping on. Yeah. I'm so cool lah, yeah. I'm so cool. Ansolfum ya. Kok gua baru lapar sekarang ya? Bisa tambah mas. Mas keluarannya. Apanya mas? Habis guys. Tapi jangan lupa kita di sini ada Fanta. Jadi gue tuh ini disponsori oleh Fanta. Terima kasih untuk Fanta. Kalau bisa nanti ya dikasihnya lebih besar lagi ya. Kok nggak full sih? Hah? Kenapa tinggal segini ya? Sebenarnya kalau makan mie langsung sama Fanta nggak baik. Tapi karena gue anjing. Lu anjing guys. Lagi minum guys, maaf guys. Enak kan suaranya? Apa aja ini? Anjing ini ganti. Nya. Apa? Nya. Siapa? Oke guys, sampai sini dulu vlog makan malam Tampo Mas kali ini. See you again for next video. Ayo makan. Ganti dulu.